Ya, Mbak Ratna. Oh ya udah, saya langsung ke sana. Iya, Mbak, ya. Eh, Pur, kopi lu bagaimana? Aduh, sorry Pak Haji, ini ada panggilan penting. Kopinya ntar aja. Iya, buat gua lagi dah. Assalamualaikum, Tis. Waalaikumsalam, Pak. Bapak teh lagi di mana? Lagi di warung Sodik. Ada apa, Tis? Enggak, Pak. Bapak teh jadi ngojek? Ngojek atuh. Ini, Pak. Sebenarnya Entis teh mau ngasih tahu Bapak kalau Entis sama Yuli teh mau bulan madu ke Sukabumi. Sekalian ngenalin Yuli sama sanak saudara, Pak. Oh, bagus atuh kalau begitu, Tis. Yaudah tuh, Pak, segitu aja dulu ya. Nanti Tis kabarin lagi. Iya, Tis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Di, si Tisnya gimana kabarnya? Alhamdulillah kalau kabar baik, Pak Haji. Rencananya si Tis teh katanya mau bulan madu ke Sukabumi sama Neng Yuli. Wah. Bulan madu ke Sukabumi, Pak. Nggak ke Bali. Ulu, Mot, kamu jangan ngeledek anak saya ya. Nggak ada maksud begitu, Pak. Beneran deh. Bang Sabri, cabut yuk. Iya. Pak Haji, utang dulu ya. Yuk, Bang. Assalamualaikum. Salam. Iya. Cikampek, Tasikmalaya. Aku capek, kamu tak setia. Sur. Ya, Pe. Gue jalan dulu ya ke pasar. Ada yang mau beli? Iya, Pe. Babe mau ke pasar sama siapa toh? Sama siapa ya? Paling juga masih Purnomo kali. Sama Pak Odi aja, Be. Bener juga loh. Kalau sama gua dia bisa gratis kan? Ih, Babe, masa ngojek nggak bayar? Walaupun temen, kasihan, Be. Tetep bayar aja. Iya. Halo, Di. Lagi di mana lo? Oh, anterin gua ke pasar. Ya udah, lu jemput gue ya. Ya, gua tunggu. Iya, Be. Waalaikumsalam. Iya. Di, si Naim mau kemana? Katanya mau ke pasar. Saya permisi dulu, Pak Ji. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pur. Ya iyalah ngopi, Pak Haji. Ini kan warung kopi, makanya adanya kopi. Beda kalau ini apotek. Ya beli obat. Nah, tuh tahu. Halo? Ya, Mbak Ratna. Oh ya udah, saya langsung ke sana. Iya, Mbak, ya. Pur, kopi lu bagaimana? Aduh, sorry Pak Haji, ini ada panggilan penting. Kopinya ntar aja. Iya, buat gua lagi dah. Nyampe. Ayo atuh, Be. Sur, gue jalan dulu ya. Iya, Be. Hati-hati, jangan lupa ongkosnya kasihin ke Pak Odi. Kalau Mbak Surti, nggak usah tuh sama saya mah, Babeh mah gratisin. Masa harus bayar? Rezeki anak soleh, rezeki anak soleh. Boleh. Kesenengan tuh, Babe, ojeknya gratis. Mbak Ratna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Pur. Eh iya, Mas Pur. Ini uang bulanan ojeknya Budi. Anu Mbak, tapi kan saya ganti-gantian sama Tisna. Ya udah, Mas Pur atur aja deh pembagiannya sama Kang Tisna. Soalnya saya nggak nyatet. Ya udah, makasih Mbak. Saya pamit dulu. Iya, Mas Pur. Mari Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih ya. Ya Mbak. Iya. Min, si Ramdan kemana ya? Nggak tahu, ke kampus kali, Pak Haji. Iya. Min. Pur. Kopi lu jadi? Jadi dong. Saya habis terima gajian dari Mbak Ratna. Iya, bentar ya. Keren, Mas Pur. Pur, besok si Tisna temen lu mau bulan madu ke Sukabumi. Lu kapan nyusul? Acaranya si Tisna kemarin itu sederhana banget, tapi penuh hikmat. Kalau saya Pak Haji, besok nikah, saya pengen acaranya itu meriah. Saya pengen nanggap wayang, campur sari. Ntar Pak Haji dagang aja di situ, nggak apa-apa, bebas. Hansipnya teman saya. Iya. Pur, lu mau nikah sama siapa? Sarah dong. Pur, lu jarang ngaca kali ya? Emang kenapa? Iya. Pur, lu kagak ganteng. Jangan kata perempuan. Kucing aja ngeliat lu melengos. Iya. Lah. Di. Di, ngapa lu, Di? Di, ngapa, Di? Di. Saya juga nggak tahu, Be. Bukan saya. Kayaknya ada masalah sama bannya. Hah, udah periksa dulu. Lo, Be. Banyak kempes. Elah, Di. Kagak usah lo kasih tahu. Gua juga udah lihat. Terus gimana ini? Kepaksa didorong atuh, Be, ke bengkel yuk. Ayo dah. Ayo. Ayo, Be. Dorong atuh, Be. Mbak, sepertinya ada telepon, mungkin dari keluarganya. Ya udah biar saya aja yang angkat. Halo, Ini siapa ya? saya Via dari bagian unit gawat darurat rumah sakit. Pak Ramdannya masuk ICU. Ini dengan siapa? Saya temennya Laras. Ada apa ya sama Ramdan? Pak Ramdannya kecelakaan motor, Mbak. Mbak, sepertinya ada telepon, mungkin dari keluarganya. Ya udah biar saya aja yang angkat. Halo, Ini siapa ya? saya Via dari bagian unit gawat darurat rumah sakit. Pak Ramdannya masuk ICU. Ini dengan siapa? Saya temennya Laras. Ada apa ya sama Ramdan? Pak Ramdannya kecelakaan motor, Mbak.